Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Ижкарын ялан ӝуась тыл дорын Крымын ортчем референдумлы дурбасьтонъя митинг радъяськиз. Отчы пыриськизы вань мылкыд карисьёс. Оглом 2000 пала калык люкаськылӥз. Ми ӵошен, ми артэ, валче ми вормонтэм. Таӵе лозунгъёсын, вазиськонъёсын митинг ортче. Калык уж бере жадемзэ вунэтыса та ужрадэ лыктӥз. Соос пӧлын Людмила Романова. Со историк, Крымлэсь ортчем сюрессэ но туннэ югдурез умой тодэ. Мон татчы лыктӥ, малы ке шуоно, потэ возьматэме солидарность Крым калыкен. Мон ачим историк, исторический факультетэз быдтӥ. Соин ик валаськод, что Крым туж кулэ регион асьме Россиямылы, соин ик Крым калыклы секыт. Крымын ортчем референдумын 98 процент палаез калык Россие пырон понна куаразэ сётӥз. Куке тӥ со выбор ортчиз, калыклэн патриотизмез, асьме Россилы отношениез адӟиськиз кадь ӧте мыным. Соин ик адямиосыз ведь татчы нокинэ ӧз ӧти, соос асьсэос тодыса, что туннэ вань митинг, огазеяськыса татчы лыктӥзы. И соин ик куке шӧдӥськод, что асьме Россия пыд йылаз йыг-йыг сылыны кутске. И со котькуд адями та митинге лыктэм муртлэсь зависеть каре шуыса. Вот соку ик огазеяськон но кылдэ кадь. Таиз митинг кыкетӥез ни. Таяз 2000 пала адями вуиз. Люкаськемъёс Крымын улӥсьёсын огкылысь луэмзэс веразы. Асьме калык улэ Крымын, ми соослы юрттэт сётӥськом, малы ке шуоно, тани ми одӥг калык, но тазьы огазеяськыса ӧм ке улэ, милемды соку вормозы мукет но государствоос, кудӥз возьмало Россиялэсь лябӟемзэ, нош али ми возьматӥськом, что ӟуч но мукет калык, кудӥз улӥз Россиын, улӥз СССР-ын, соос огазеяськисько, соос огазе карисько, и соос соин юнмало но юнмало. Дурбасьтон митинг — со одӥгез уж, кытын Удмуртиысь калык вера: ми ӵошен, ми валче, милемыз уз ворме тушмонъёс. Вераны кулэ, Крымын улӥсьёслы юрттэт сётыны мылкыд карисьёс понна шаерамы нимысьтыз счёт усьтэмын. Нош Кун Кенешысь депутатъёс Украинаысь нылпиослы юрттэт келян сярысь огкылэ вуизы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Маин йылпумъяськоз Крымын кылдэм югдур? Та юан троссэ Россиын улӥсьёсты сюлмаськытӥз. Но Крымын улӥсьёс асьсэлэсь урод кылзэс веразы. Соос Россиен ӵош улон понна. Югдурлэн озьы берытскемез шумпоттӥз улосчиосмес но. Мон просто пачылмемын шумпотонэн. Одӥг пол но ӧз ыбелэ, нокинэ но вӧсь ӧз карылэ, нокинэ но ӧз виелэ, и со быдӟа ужез вормизы, быгатӥзы. Значит, луэ сое вормыны, луэ сое тӥскы карыны. Мон не просто дурбасьтӥсько, потому что со, кызьы шуо ӟучъёс, историческая справедливость. Отын одӥг но вообще интыез ӧвӧл Крымын, кытын вир ӧвӧл киськемын, со бадӟым ожъёс отын ортчизы ук. Кызьы гурт удысысь ужез капчигес кароно но ваньбур поттонэз ыштонъёстэк радъяно. Та но агропром могӟетын мукет ужпумъёсты эскеро Ижкарысь гурт удысъя кун академиын студентъёслэн конференциязы. Вуоно ӧнерчиос 800 пала научной ужъёсынызы тодматозы. Бадӟым курсъёсын дышетскисьёслэн усыян тӥрлыксы ӝоген ужын кутӥськыны быгатоз. Та вакытэ студентъёс солэсь луонлыкъёссэ умоятон бордын тыршо. Усыянлэсь ӟечлыксэ будэтыны курыса гурт удысъя академие вазиськиз вал Шаркан ёросысь одӥгез хозяйство. Отын тӥрлыкез уже кутонэн шугъяськонъёссы кылдӥзы. Кулэлык кылдӥз, малы ке шуоно, вал Шарканын, вал разработать каремын зубовой борона, кудӥз трактор сое уг луы вал кыскемез. Али татын каро разрабатывать, экспериментировать, и тяговый усилизэ, луоз глубиназэ вошъяны, луоз угол атакизэ вошъяны, скоростьсэ и определённый тракторлы. Мукетыз тунсыко уж — кылем-мылемъёслэсь дыкужым поттон. Академиысь студентъёс Европаысь адӟем карыса асьсэлэсь проектсэс кылдытӥзы. Биогаз лэсьтонъя амалъёсынызы тунсыкъяськизы ни элькунысь гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерствоын. Та но эшшо 800 пала ужъёсынызы тодматозы та нуналъёсы конференцие люкаськемъёс. Та конференция йылпумъяськем бере тужгес но умоесыз ужъёс пыриськыны быгатозы всероссийский конкурсэ на лучшую научную работу, кудӥз ортчытӥське аграрный вузъёс пушкын быдэс Российской Федерациын. Милям студентъёсмы котькуд ар пырисько таӵе конкурсэ, и котькуд ар соос берто вормонъёсын. Конференцие поттэм котькуд научной ужлэн улонэ пыӵаны луонлыкез вань. Студентъёс понна со наукае вамыш, гурт удыс понна выль технологиос, тунсыко ӵектонъёс но ужез капчиятон амалъёс. Татьяна Трофимова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын азьланьтӥсько мадьяр лулчеберетлы сӥзем нуналъёс. Толон ӝытазе Венгриысь куноос Быги гуртэ кошкизы финн-угор дуннелэн культурая шоркареныз тодматскыны. Венгрилэн Россиысь посолэз но Москваысь лулчеберетъя центрысь ӧнерчиос нуналлы быдэ пӧртэм ужрадъёсы, пумиськонъёсы, кенешонъёсы пырисько. Эшъяськон юртын ортчем адӟытонын кунсьӧр куноос паймиллям но. Трос калык тодэ мадьяр культураез но вераське со кылын. Туннэ но мадьяр культуралы сӥзем нуналъёслэн валтӥсь ужрадэз ортчоз. Ижкарын кинофестиваль усьтӥськоз. Ӝытазе кинофестиваль усьтӥськоз, нуназе нош мон лекция сёто, верасько асьме центрмы сярысь, но озьы ик Венгрилэн пичи калыкъёсын ужан политиказы сярысь. Туннэ «Удмуртия» издательстволэн галереяяз выль адӟытон усьтӥськоз. Ужъёссэ возьматоз суредась Кучеран Юрий. Нош талэсь азьвыл радъяськиз Василий Морозовлэн суредъёсыныз адӟытон. Художник али мудор гожъян бордын тырше, но адӟытонэ огазеяз нылпи книгаослы иллюстрациоссэ. Со ас вакытаз ӵапак «Удмуртия» издательствоын печатласькизы. Ватсалом на, книга поттонниын галерея туэ усьтӥськиз. Адӟытонъёслы кутскон сётӥз Валентин Белых. «Мисс студенчества Финно-Угрии» конкурслэн коронаез Удмуртиын. Марий Элын ортчем финн-угор студентъёс пӧлын калыккуспо ӵошатсконын вормиз Удмурт кун университетын дышетскись Алина Антонова. Чеберайлэн коронаеныз валче конкурс но Удмуртие выжиз. Табере вуоно арын тулыс финн-угор вожвылъяськон Ижкарын ортчоз. Алина Антонова дышетске Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультетын. Шаерамы сое тодо кырӟаны усто быгатэменыз. Пичи дырысеныз ик пӧртэм ӵошатсконъёсы вормисе потлӥз. Нош чеберлыкъя финн-угор ӵошатсконэ нырысьсэ пыриськиз но валтӥсь коронаез утӥз. Алина паймытыны быгатӥз конкурслы дасям видеоадӟытонэныз, кырӟаны быгатэменыз. Со быдэстӥз «Сайлент Вугур» группалэн репертуарысьтыз удмурт инди-рок кырӟанэз. Мынам лэптэмын мылкыды вал соку, куке мон вылэ дӥсязы та коронаез, оа. И давай монэ ваньзы ӟыгыръяны, мон чильпартыны кутскисько ни, думаю, мон чебер буяське, мыным яра бордыны, серекъясько, сыӵе ваньзы ӟыгыръяло, чупало. Мон ноку ӧй малпа, чеберъя ӵошатсконын мон вормо шуыса. Нылашлы ведь со кыӵе зол, вот нылаш сое вала, нылаш вормиз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.